Luka igice cya 19, umurongo wa mbere gushika ku murongo w'10. Umutwe w'amajambo uvuga ngo: Zakayo ashika i Yeriko ariko arahaca. Hari umuntu yitwa Zakayo, yari umutoza kori mukuru kandi yari umutunzi. Ageza kuraba Yesu ngo amenye uko asa, bimwankira kubw'ishengero kuko yari mugufi. Arirukanga aja imbere, yurira igiti citwa umusukomora ngo amurabe, kuko yagira ace muri iyo nzira. Yesu ahashitse ararangamiza, aramubarira ati: Zakayo, ururuka vuba, kuko uyu munsi nkwiye kurara iwawe. Yururuka vuba, amwakirana akanyamuneza. Babibonye bose baridodomba bati: ko yinjiye kurarira umuntu w'umunyabyaha. Zakayo arahagarara, abwira umwami Yesu ati: raba mugenzi, umugabane w'itunga ryanje ngira ndawuhe aboro, kandi umuntu wese nagunze ndabimurihe kane. Yesu amuvuga ko ati: uyu munsi agakiza kari muri iyi nzu, kuko uyu nawe yari umwana wa Aburahamu, kandi umwana w'umuntu yazanywe no kurondera no gukiza icari cazimiye. Amen.